The 7 nominees must be just before the part of your data. Okay. We are the seat, Louis. Asina wetu hapa siku number 94 is called Sabbath number 94. Isikolo sesabata siyathandeka Mungu inhliziyo iyavula ngomhla weSabatha.
Kutume number 71. Kosandina Zemfuyo. Kosandina Zemfuyo Kosandina
ngolwa nasiyacola again konyenza number 342 ekawara ke ngiyani 342 lazim tole Tumisani tu Yehova,
sithaba Nkosi phambi kobuso bakho. Sithaba singabantwana bakho. Sithaba Thixo wethu siza sinje phambi kobuso bakho. Sithaba mnini bomi. Sithaba mthetheleli wethu. Sithi aba sonke sifuna ubukho bakho Thixo. Mdali wezulu nomhlaba sinqwenela wena. Thetha ngathi Nkosi yami. Ngoba thina singama-athalana akho nto ilungileyo siyiyo. Kodwa ngenxa yegazi lakho elinamandla siyawazi Thixo wethu umhlinzeko wakho ngobomi bethu. Sicela usikelele ke wazise usebenzise umona enguye ngoYesu. Amen. Ngiyabonga ibandla ngegama lenkosi yethu. Ngikudlula leyo kama iculo ayisele sekufakele phasi. Akusayi kubakho nzunguzi ekaroko fika kukaYesu. Akusayi kubakho nzunguzi uYesu afikayo. Ngiyabulisa ibandla ngelishe igama lomkhulu Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sithabatha iBhayibheli zethu sifunda kwincwadi yamaColossians
chapter 1 verse 13. Kolose. Chapter 1 verse 13. Cela uma mnontshe ngalifundele phaya esiXhoseni. Ncwadi yabaseKolose isahluko sesokuqala ivesi yeshumi elinesithathu. Shumi nesithathu. Owasihlangulayo ebhunyeni lobumnyama wasifudusela ekuphumkani inkonyana wothando lwakhe. God has rescued us from the power of darkness and has brought us into the kingdom of his Son, whom he loves. Also, so we are amen. Amen. This is a reminder that uThixo wethu has rescued us from the darkness and has brought us into the kingdom of his Son, who loved us. We all know that Safelwa Mos. So a story has been told kule manual sisebenzisayo as Pastor Stewards about the pastor ehamba ngendlela yayo apha endleleni ke kuyachaza ukubana badibana nomuntu oweziphethele ke into zakhe eziselwayo lele apha ecam kwendlela isa out ke upastor esithi it could have been me olele kule ndawo yakuchukumisa ke upastor lento yachukumisa no-intern wakhe lo because kaloku amaxesha amaninzi sisindiswa ezintweni through God's grace sisinde ezintweni. So and also we're being encouraged as well nobana xana sibona imeko ezinjena sidibana nabantu abalele ezindleleni be it abanakutya be it basele utywala be it bafumene loo nto bayifumeneyo endleleni babangebana babangelwe babonakale njengabantu abangakhathalelekanga. Thina ilantuka iduty yethu yinto yokubana thina sithandazile into yokubana uThixo abaphakamise phayeni. Also nathi siya-encourage into yokubana singabahleki xa sibabona kwezameko okanye sibe being judgmental. So esi story siyasi-encourage singabantu into yokubana sazi into yokubana i-grace is so sufficient ebomini bethu. We need to embrace that into yokubana i-grace that always locates us is sufficient enough into yokubana isi-encourage as well into yokubana sihlale sinikela ngamaxesha amaninzi. So apha siya-encourage because ichukumise kwa i-intern le into yokubana let us be grateful and also have a gratitude towards God for into yokubana sibe thina sisindile kwizinto because sithi xa sithi sizijonga singayazi into yokubana sifike njani apha. So esi story nale verse iyasi-encourage into yokubana masibulele ngamaxesha onke and also sizame ukunikela because ngokunikela kwethu siyanceda sincede nabanye because ezi zinto sizenzayo ngale mali yeminikelo ne-offerings esizilentukayo esizikhuphayo nee-type esizikhuphayo silibandla ziye zincede into yokubana zikwazi uyokutsala those that are still in darkness through uvangelo lokuhambisa nee-pamphlets ezi zinceda umntu olapha esitratweni because ifumanisa uba xana siyokwenza i-outreach and all that ngemali esiyibethile because ngosezimali sizibethayo apha enkonzweni ziye zincede into yokubana zikwazi into yokubana kuwenzeke ile kulungiselelwe i-outreach out there so that kukwazi ukubana kuhanjwe kwenziwe uvangelo outside kukwazi ukuphiliswa nabo basekumnyameni. So everybody liyasi-encourage kakhulu and no i-appeal yethu apha namhlanje ithi giving tithe and offerings is one means of reaching people for Christ. As we give the Lord our tithe and offerings, let us remember that we might have been one who is still unreached by the gospel of salvation. As spoken last time. Sithe Nkosi mvana
bethu wasikhupha Nkosi, wasikhapha saza endlini yakho yokuthandaza. Ngeli xesha Nkosi ndime phambi kwakho, ndimele ibandla lakho ukubana ndithethe nawe. Xolela ke Nkosi ubugwenxa bam. Ndiphazame iveki yonke Nkosi, ndithetha, ndijonga, ndibamba, ndihamba ngendlela ezingalunganga. Ngeli xesha Nkosi ndicela uqolele konke ukungalungisi kwam. Xa masolungileyo ndizawuthetha nawe nali bandla lakho. Ninamanxeba Nkosi, lonzakele Nkosi singabanye. Namhlanje Nkosi bazothi banqwenela ufakwa, banqwenela Nkosi ukufakwa kula manzi azaqothwa. Banqwenela Nkosi ukuphuma besithi umhlewele. Banqwenela Nkosi ukuphuma besithi bacela kubonwa phaa kubo belibandla lakho, ubuhle bakho Nkosi. Ngeli xesha Nkosi nalo lutsha lethu lune-challenges ke Nkosi yam. Ngenelela ke masolungileyo phakathi kolutsha. Nqanda ke Nkosi imimoya engendawo. Vala Nkosi, uvalela abantwana bethu. Sathana Nkosi ngandlela ithile uqhwaqile Nkosi, uqhwaqela abantwana bethu. Sathana Nkosi usivalile imilomo, abantwana bethu bangakwazi usimamela. Sithi xa sisithi hayi athi usathana ngenelela ke masolungileyo kubantwana bethu. Sibuhlungu ke Nkosi ngoba abantwana bethu ngaphandle kwabo Nkosi, kaloku wena Nkosi uthe elizwini lakho wena Nkosi wathi bavumelele abantwana beze kuwe Nkosi ngokuba ubukumkani babo banjani. Kungani na ke Nkosi ungenasilwela ebantwaneni bethu? Banikwa amagama ngezimini zanamhlanje bathi kuthiwa bangamaphala. Siyakucela ke Nkosi ngeli xesha khawehlisa umoya wakho ingcwele ufukame kule ndlu Nkosi. Siyayazi wena Nkosi ubufukamisile umoya wakho ingcwele, kodwa Nkosi ngeli xesha siyakucela, siyakucenga, siyazithoba khawenze ngakumbi ungaphumi kule ndlu ibizwa ngegazi lakho. Sicela umoya wakho ingcwele ungene kumntu ngamnye kule ndlu yakho ibizwa ngawe Nkosi. Silawulwe ngumoya wakho ingcwele, singenzi ngokunokwethu Nkosi. Sithi Nkosi ukuba siyahamba siyajonga, sijonge ngenxa yolawulwa ngumoya wakho ingcwele. Susa amehlo ethu Nkosi ukujonga izinto ezingasilungeli. Uthi wena Nkosi elizwini lakho zintle zonke, kodwa uthi Pawulos azilungelanga zonke. Khawusenze sibe njalo nathi Nkosi, sizibone ngakumbi ulutsha lethu Nkosi luzibone zintle zonke, kodwa Nkosi bathi noko not for isiqu sabo. Sinqwenela iinkokheli ezilulutsha kweli bandla Nkosi. Sinqwenela Nkosi abantwana Nkosi abazawuma bamele wena Nkosi. Ukuba Nkosi umntwana uzawucula aculele wena Nkosi. Ukuba uzawukhokela olunye ulutsha lukhokele ngawe Yesu. Ngokunjalo Nkosi nakubantu abakhulu, kodwa Nkosi abantwana bethu babheke. Ngenelela kubo ezimpilweni zabo, banika amandla. Baxhase Nkosi abantwana bethu. Baxhase. Makuthi Nkosi noba kukho abantwana bahlele ezindlini abangafuni ukuze endlini yakho, khawungenelele Nkosi njengoThixo. Khawungenelele Nkosi sibabone besiza bengena ngalamnyango Nkosi. Ngoba unqolo nenzondelelo Nkosi singaye bukumkani nabantwana bethu. Nansi phaneli yakho Nkosi. Umdala wethu Nkosi. Iphethe Nkosi, eyibambe yedwa Nkosi. Khamthwalise, khamnika amandla Nkosi lo tata. Khamncede masolungileyo. Mfake ibhlinkasi Nkosi ajonge phambili. Angabhekabheki Nkosi. Umncedisile sikubonile Thixo, umncedisile wamthwalisa. Uncedekile ngeli xesha masolungileyo. Uzawuqhuba le nkonzo Nkosi. Makangakhupha amaculo kuye Nkosi, kodwa mayibe zingoma ezisuka kuwe bawo ezizawuthi Nkosi zichanane neempilo zethu. Nakumama Jose Nkosi. Umthwele
lo mama Nkosi ixesha elide uhamba naye Nkosi. Mthwala nakaloku nje Nkosi. Uyamazi Nkosi umama Matrose Nkosi. Noba ngashukunyiswa ebusuku Nkosi uzawuvuka Nkosi abize ibizi lakho. Kamncede ke nangexesha Nkosi. Ndimbonile Nkosi ekhipha izinyembezi egumbini. Ngathi Nkosi okubana ngaba nazinyembezi ezisuka kuwe menze Nkosi angoyiki. Ndisatsho nangoku Nkosi ndithi mxhobise athethe angafihlisi. Angathetha kwakhe Nkosi kodwa athethe izinto ezisuka kuwe ekhaya ezulwini. Mumeleze Nkosi. Mumeleze Nkosi umama Matrose. Nakumama Somfula Nkosi. Mama Somfula Nkosi uyasikhuthaza kwishumi zakho neminikelo. Khamandisele Nkosi umenze masolungileyo akhuthaze ngakumbi Nkosi ishumi zakho neminikelo yakho Nkosi. Anganeli Nkosi ukukhuthaza Nkosi kodwa Nkosi umsebenzise nakwezinye department masolungileyo. Mncede ke masolungu umntana uyabhatyaza kodwa Nkosi ngandlela ithile nguwe onqwanqwadayo. Nqwanqwade ke Nkosi yami. As long Nkosi esenzela wena engenzeli yena Nkosi. Kungcono Nkosi sibhuda apha endlini yakho kunoba Nkosi sibhude kwizinto zangaphandle. Ndakubulela Nkosi. Ndakubulela ngaba bantu mina ababangaphambili. Benze Nkosi bamele ilizwi lakho. Ubenze Nkosi nasemakhayeni abo Nkosi. Hlala wena Nkosi ungapheli ukhaya namakhaya abo. Xa Nkosi ubasikelela zunganishiyi Nkosi. Zunganishiyi Nkosi yami. Kwindawo engihlala kuyo Nkosi nendlu yami Nkosi zunganishiyi. Ndinqwenela masolungileyo ndingayeki Nkosi ukubiza abantwana bakho ndibatsalele endlini yakho yokuthandaza. Ukuba Nkosi sisiphiwo sami ndincede Nkosi. Ndihlise umqobe gqame wena masolungileyo. Ngoba umnqwelo nenzondelo asinqweneli Nkosi uzova incamisa zasekhaya ezulwini sodwa kodwa sinqwenela nabamelwane bethu Nkosi baze bazova bawena uthini. Siyabulela Nkosi ngawe. Siyabulela Nkosi uba noThixo nguwe. Naba badikoni Nkosi bazawungena phakathi kwabantwana bakho. Oh Nkosi bahlise nabo Nkosi singaboni bona. Sibone izithunywa zakho zezulu Nkosi. Sithi noba Nkosi besisoyika okanye umuntu Nkosi ebengafuni akhuphe loo nto anayo Nkosi ngoba wena Nkosi akukhange uweye emnikelo wamntu. Awukhange unikele ishumi samntu Nkosi. Kodwa Nkosi umuntu uyayazi ukubana le kufuneke ndiyinikele. Angenise Nkosi bethozamile bezolile. Nalibandla lakho Nkosi. Malikhululeke ezinhliziyweni. Khona ukuze masolungileyo ngenye imini nabo masolungileyo bakwazi ukuthi nansi Nkosi yethu lesiyilindile masigcobe sivuye ngosindiso lakho. Ndiyabulela ke Nkosi uba noThixo nguwe. Xa Nkosi usisikelela sile panel ungalilibali ibandla lakho. Sikelela Nkosi ibandla lakho Nkosi. Lisikelele Nkosi umuntu ngamnye ophakathi kwalelo. Andiyilibali Nkosi ikomite kwela gumbi nabo Nkosi ihlala phakathi kwabo. Thina Nkosi sikuthembile siyayazi ba uSathana akazongena. Kodwa Nkosi siyayazi umoya wakho ingcwele sofukamile. Fukama ngakumbi ke Nkosi ungemiki nakancinci. Ndiyabulela ke Nkosi uba noThixo nguwe ngoba wena Nkosi umthixo ovayo. Akwaba ke Nkosi unowamkela lo mthandazo uYesu ubuyayo. Amen. Makatume uKristu
kusika. Amen. Imini yanamhlanje ibizwa ukubana i-leadership team. Amen. I-theme yethu yanamhlanje ithi the journey continues. Hey. Silinde ukubuya kwaYesu. Amen. Lokama sisalindile ngekabuye Yesu. Ijeni yakho ndiyoyisho. Kwaye inkosi iyasiphatha. Kwethu bathanda kwamkela indlela zethu. Ngicela indlela zokuphakama sizozamkela. Bandla nazi indlela zethu. Basamkela indlela zethu samkela nendlela zethu ezi-online. Nabo siyathanda kwamkela kule inkonzo namhlanje. Izindwendwe zethu zifuna ukuthi anenzanga mpazamo ngokhetho ukuzokhonza nathi namhlanje. Izulu line-appointment kunye nani kwaye ndiyathemba selenibona ukuba uThixo unidinga ngobukhulu. Yakhululani iigadi zenu uba benizinxibile nonwabele what izulu has prepared for us. Inkosi kakhulu ngahlala phansi. Amen. Ngithanda ukwazisa ke abantu kunye nabo bangaphambili ngenxa yeendwendwe zethu kwelaa cala lingapha eleft besithandazela ngumama Foster umdikonikazi omkhulu webandla. Ngicela phakathi ecaleni kwakhe ubesipromotela ishumi leminikelo umama uSomfula umphathi weSabbath School. Ecaleni kwakhe umama uMatros ilungu lebandla umama webandla omkhulu othethayo ulukhwana nami sesicakahlala ekhaya. Uthini bandla ngathi? Amen. Ukuyiqhubela phambili kwenzo yethu phela thatha unumber 40 ukuphakamisa. Asiyabane Nkosi nelizwi layo linganise indlela yethu senze intando yayo ihlala nathi de kanabo
Ngicela sifunde incwadi yama-Efesu chapter 6 verse 10 Psalm verse 18. Ifunde ngolu hlobo. Elokugqiba bazalwana bami ngithi nobelelani enkosini nasekuqineni kokomelela kwayo. Xobani sonke isiphepho sikaThixo ukuze nibe nako ukubisa nibuchase ukuqina kobukhulu. Ngokuba umzamo wethu asingokuzamana negazi nenyama. Yes. Ngokuzamana nazo izilawuli nawo amagunya nazo iziphatha hlabathi zokumnyama balo eliphakade nayo imikhosi yomoya abakhohlakeleyo kwezasemazulwini indawo. Ngenxa yoko qubulani sonke isikhwekhwe sikaThixo ukuze nibe nako ukuchasa ngomhla ombi nithi nikufezile konke nime nimi. Nisani ke ngoko nibhinqa inyaniso esinqaniseni ninxibe ingqina sifuba sokulungisa nibophe ezinyaweni zenu ulungiselelo lwendaba ezilungileyo zoxolo. Ngaphezu kwezo zinto zonke qubulani ikhakha lokholo lona nothi nibe nako ukuzicima zonke iintolo ezinomlilo zakhe ngendawo. 17 Yamkelani isigcina ntloko sosindiso nalo ikrele lomoya elililizwi likaThixo. Ngako konke ukuthandaza nokukhunga nithandaza amaxesha onke nikuyo umoya niyiphaphamele loo nto ngako konke ukuzingisa nokukhunga. Cela sithole inhloko ngithandaza bawuthandela esekhaya izulwini uniki bonke yabulela Thixo unesizathu saziwe ngweqa andisazina kodwa kuba uMthixo ongaxabanga nto. Bacelile abantwana bakho umoya ongcwele mawuzalise lendlu xolele bonke ubugwema bethu nobam Nkosi yami onamandla nguYesu. Amen. Usalungile uThixo nanamhlanje ngamaxesha onke. ezintweni zonke ufumaneke uncedo. Manigqithe ku-Isaya. Yes. Isaya 63 verse 9 uthi ekubandezelekeni kwabo konke wabandezeleka nesithunywa sobuso bakhe sabasindisa. Ekubathandeni kwakhe nasekubathongeni kwakhe wayebaphulula ngokumisela yena wabafunqula wabathwala yonke imihla yasephakadeni. Uzasithwala uThixo kanjani kahle? Makasithwale. Sibandezelekile akumandanga kodwa ngenxa yenqaba kaThixo we always praise him. Yes. Because simbonile uba uThixo unako konke ngomoni. uThixo usithandile. When I was reading early this morning kubekho indawo esifundweni ethetha ngothando lukaThixo. Yes. Yes. Xa ufunda phaa kwi-comments kwakho indawo ethetha ngothando lukaThixo osithande sikude namadinga akhe. Wabonakalisa into yokokuba he is with us. Yes. Akhange asishiye ngoba ebona into yokokuba sisesonweni kodwa wenze umhlinzeko wento yokokuba asinyothule. Esinyothulela kuba esithandile. Akho nto iphucukileyo siyenzileyo kodwa kuba uThixo enguThixo wancama unyana wakhe. Siyabulela uThixo ngaloo nto. Akho nto angayenzanga uThixo for mna nawe. Nokokuba singathi xa sizijonga sizibona ingathi asibantu kodwa phambi kobuso bukaThixo singabantu. Noba singa-afflict
Ewe. Ukukhoba sonke isikweko ebandla likaThixo, ukufunda ilizwi likaThixo, ukuthandaza, ukusondela kuThixo ngandlela zonke, uzicengezela. Usazi into yokokuba unokuzenza zonke izinto ukulo ukomelezayo uKristu. Singekuye akukho nanye into esinokuyenza. Lo ume apha phambi kwenu ngoku ngeli xesha. Abanye benu banjani? Yes. Ndixinezelekile. Kodwa ndiyagqobhoza. Yeah. Ndiyagqobhoza, ndigqobhoza ngenxa yeenceba zikaThixo, and I know akandifuni andisoze andifune. Andimfuni nam Satani. Amen. Futhi soze abe yitshomi yam. Uyayazi nexa ndawakuyo. Yes. Noba ngadilwa ngandlela zonke ekhaphazela njengokuba niyazi uba kuthiwa bangafumani wekubanda ebantwaneni. Yes. Nango. Akazobagqiba nabantwana bam. Akazobagqiba nabantwana benu. Ngenxa yegazi eliphala leKhalvari. Bazawubuya abantwana bethu esandleni soThaba. Ngenxa yomthandazo, nothing else. Don't give up, mzalo lapho. Thandaza ungayeki, usazi into yokokuba uThixo ukunikile isixhobo. Be it kunzima kangakanani na, the Lord is still good for us. Yes. Uyazazi iimbandezelo zethu, yile nto esithi qhobani sonke isikweko. Thandazani ningayeki. Bazali, namhlanje njengoba kusonyulwa, bekufana ibandla likaThixo kuthiwe lizilile. Ewe. Nkosi yami. Lizila lincwina. UYesu wathi xa izabonyula wathanda. Hey mama. Wathandaza kube ezabonyula boni. Wathandaza kalala. Wayesazi uzabonyula boni. Ababoni ke kodwa wasebenzisa noJudas. Hey. He is able to use us also. Oh yes. Ndiyagqithana nawe. Amen. Enandawo endifuna bandla likaThixo ukuba niyazi noba ubungalelanga phezulu. Oh yes. Namkhandilanga. Oh yes. Kodwa ndimlo. Hey. Siyaphila. Dimlo, it's not about me. It is not about me at all, but it's the Lord. Yes. Who is always with me, who is always guiding me, who is always giving me everything that I will need of. Yes. Uzakwenzela. Amen. Uzakwenzela. Jonga. Nomonde ethetha Yes. nomonde ethetha ugcele. Yes. Yayazi inzondelelo yakho into yokokuba my Lord is coming back. Ewe. And I'm not going to be alone. Xa ndikhawulela, ndizayikhawulela badlabana nabantwana bam. Soze ndicaba ubuthongo bekhula bebancinci. Yes. Ze bacinga uba uSathane uzawabagqiba. Never. Siyakholwa. Nabenu bazalwane. Noba bayalithuka, noba bayalibetha, noba balilalisi, kodwa the Lord is able to bring them back. Khange sibase ebantwini, soze siye kophezulu. Nangovuko. Asoze ndiye nangokuphezulu. Nangovuko. Noba abanye bangathwethwa bazalwane, soze ndiye kuphezulu. Akuphezulu. Yamazi uThixo wami uhleli. Owamhlawulela uhlela kalala kwazeli. Umgcini kaSirayeli. Trust. In the Lord. Keep on trusting in the Lord. Hey. He is able. He is the God of possibilities. Yes. When things are impossible, Yes. He knows exactly that I'm there for you. Ewe. Keep on holding. Keep on praying for each other. Please, bandla likaThixo, le ndawo yindawo yothandaza. Ewe. Ayondawo yocakelana le. No. Ayondawo yohlebana le. Yes. Ayondawo yokucezana le. Ewe. Njengangoku Yes. uthini usithathe wazosibeka masonke eleke yeni unento yakhe Ian by Ian. ayifumbathileyo yishiye apha suphinde ugoduke nawo yile nto ke ngokufuna ukuthi xa ungena phaa kula gate ngola hlobo lakudala ungena unentlonipho usuka kokwenu usithi ndisekuthixo
life better. Yes. Ithi le ncwadi bhala mfisakazi. Yes. Yes. There are people abangena apha kule nkonzo ndikuyo nami. Bathi xa bengena bangena benemithwalo. Ngenxa yoba bengakhange banike usuko nembeko kuThixo baphinda baphume nabo. Be careful. Uba inhlonipho inikhe yakhona isadingeka nangoku. Sukungena kulaa mnyango ungakhange ube nomthandazo othi Nkosi ndinikela kuwe ngoba. Incwadi ethi latter rain. It we need to die daily. Yes. When we die daily, the Holy Spirit is going to be with us. Yes. The Holy Spirit is going to guide us. Yona nto siyifunayo leyo. Masingabi yipoqoqoqo bazalwane. Imipoqoqoqo uSathane uyayazi. Masinga-idlishi. When we are idling bantwana bam njengangoku. When we are idling, the devil is going to use us. Ningavumi bantwana bam ngokubathini suthethe enkonzweni. Awuzange uzothethe enkonzweni uzowumamela ilizwi likaThixo. Forgive us bantakana nilifumane balile but listen. There's something for you. There's something for you. And you will miss it. You will miss it if you don't listen. Listen carefully. Listen carefully. You will miss it. Lithi ilizwi likaThixo. Asilwi nanyama nagazi. But as we know sonke kule ndawo uSathana ukhuphe nesolova. Ulova wesilo. Umkhuphele into yokuba azokuphazamisa kule ndlela. Uyayazi into yokuba yena izigqibo zagqitywa into yoba akasoze aphinde alingene izulu. Kodwa thina sisene-privilege yento yokokuba sikwazi ukuthi kuThixo, please Lord forgive me. We need to repent daily bazalwana. Things are not easy. If we don't repent daily, sisengxakini. Sizalibhuda izulu. Unjawunjawu sizalibhuda ngento ezincinci. As I said, stop it. Musa ukuza enkonzweni uzocuceza abanye abantu. Musa ukuza enkonzweni uzongafuna abantu. Yiza enkonzweni uzothandaza. Uthandazele omnye umntu. Uthandazele nawe. Keep on pushing bazalwane. Keep on pushing. The Lord is coming. Yes, Lord. The Lord is coming. Keep on pushing. Siyazibona izenzelelo zonke ndawo kodwa zisusenzayo. Ngoba sinikiwe isikweko kuthiwa qubulani sonke. Une-picture yejoni ulibona likhobile. But linakuqhoba ijoni ligqibe. Kodwa ukuba ngaba alinayo uThixo lizawukhanwa noba lithanwe phi na. Suvuma ukhanwa ngonke ndawo. Ziqhobile iintolo zonke ndawo zibhekise futhi sonke. Kodwa ngenxa yegazi linamandla ziyabhamba. Zibhamba izolo namhlanje ziyabhamba. Futhi asoze sizosebenza ngomso ngoba linye ithemba lakho. Andinalo linye. Yes. How I wish, my dear Father, abantwana bam, abantwana bakho, abantwana bethu bangayibona le. Hey, Mama. They are playing marbles. Bashiywe genuine. Andizalelwanga apha. But mhlawumbe ngena kwelibandla ndathi ndifuna lo Yesu walapha. Ndandihleli kwisitulo esikuso. Zange ndamkela nokwamkelwa because abandibona. Kodwa ndathi uyabona lo walapha uYesu genuine. Usegenuine namhlanje. Amen. Akakwazi utshintsha because ndimbona phaa kubo. Ndile nto ndiyiyo nje, ndilo hlobo ndililo nje, it's because of him. Amen. Utsho phansi uqhumuthule. Utsho phansi uqhumuthule because asoze ndijonge ngasemva. Asoze ndijonge ngasemva bazalwane. Masingajongi ngasemva. Nansi indawo kuthiwa
sosindiso ihlelo lomoya elilizwi likaThixo lilizwi likaThixo qha elithethayo nathi xa sifunda ilizwi likaThixo uThixo uthetha nathi xa sithandaza sithetha noThixo. Don't stop doing that. Amen. If amandla akho ethile ususela namhlanje phakama mzalwane wami phakama funda ilizwi likaThixo. You will be able to defeat the devil. Amen. Ntomtsha funda ilizwi likaThixo thandaza. Don't play because utargetiwe konke ngawo. Uzakwenza izinto ongazange wacinga ungazenza. Uthi ufuna uphuma kuze ungakwazi ukuphuma. Ngoba utargetiwe konke. Yes. Sukuvuma. Mkalelo ngendawo into yokuba I'm not belonging to you. And I'm going to defeat you. Ngenxa yegama kaYesu. Ukutshomi yam kuthiwa nguLinda Jack yaseWonga. uLinda uthi ndithi uba ndiyagula ndime phambi kwesipili ndithi kuSathane jonga Sathane bulala ngoku ukhangele uba bangaphi abantu abazawuguquka khawuba naloo mbono into yokokuba xa abantu bekubona ubheka phaa xa bekubona abantu kuyo usiza nganeno kungaba ngabona uYesu. uLinda uthi ndiphile ngoko nangoko. Yes. Abantu baseWonga bandixelela bathi heyi lo Yesu wakho hayi siyambona simboniswa into yokokuba siyakwazi ukungubani siyakwazi ukusukaphi kodwa today usisidalwe sinye. Amen. Akutsho yena kutsho abantu baseWonga. Ndiyafuna ukuthi bantwana basekhaya nathi kweli xesha lokugqibela kweli xesha libonakala linzima libuhlungu kodwa kuthiwa thandazani ningangeni. Nkosi yami. Thomas Thobe sonke isikweko. Ngithanda le ndawo kuBible commentary lo volume 7 page 265. Uthi faith to be of value, patience must be combined with faith. For without divine aid, none can hope to succeed in his fight against the power of darkness. We cannot, without faith, angeze sikwazi umoyisa ungendawo. Without faith, uSathana uzawusifumana futhi usifumana kwakhe asoze sikwazi uwina. Kodwa uyakwazi ukumoyisa selethi ukubambile because wakhe wayifumana into uthi ulele umve uSathane into yoba nanko uyakulwa. But uthi usebuthongweni uthi ngenxa yoba uphelele nothandaza uthi ngegama likaYesu uSathane awuzundenza nto abaleke. Do you want to tell me into yokokuba xa sihleli sihamba kwezi ndawo sisenza izinto sizenzayo asikwazi ukuthi ngegama likaYesu andizuyenza Sathane? Siphumele siyakwazi bantwana bam and ayiqali xa udala. Sikhula thina kusithiwa ezikoleni zethu sifunda kusithiwa hayi funeka uqala ukhule qala uqala ukudla ubutsha and then ke ngoku nakho ungena ujoyine kwakulathawa yasezikolweni andazi uba ndiyasendayilibala legama layo SM ne-SO. sekusithiwa sisengamantombi ke nathi amantombi ubona uba noba usengamantombi uthiwe kuwe xa usangena uthi wena hayi ndizokwazi ungena. But ndibulela uThixo zange ndingene phaya kodwa oko ndathandaza because kwakukho into endandingayithandi laa moya ndiqomba yila imanavani nalo moya but zange ndingathandazi futhi bendingene edonki ndingene kwisile ndingene ZCC ndingene PP kanti uThixo uyayazi alaa ndawo azondeleleyo namna kuyo yile ndikuyo namhlanje le ndithi hlanda ngena phakathi nokungakubamba undifaka iplastiki kalinde usweni kuba ungandifuni uyondilahla kuloo ndawo undilahla kuyo ndingakwazi ufunela intoni soze ndiye ndawo izekezayo bendilapha ndisithi uYesu futhi ndiza kubulisa nawe because ndiyaqonda uba ayiguwe lo wenza le nto. I need to pray for you. I need to pray for you because sensisokumkani soze ndiye ndawo. Soze ndiye ndawo. Amen.
Yeah. Because ngithanda uThixo ophilayo. Amen. Futhi ngiyabhosta ngaye. Yeah. Ngibhosta phambi koSathane apha endleleni yakhe. Ngithi yabona Sathane awuzudenza into wena. Apha phambi kwakhe ngithi awusozenza into wena. Akazundenza into uSathane. Nangoku. Noma ngizothi xa ndiphuma apha ngidinwe imoto ndife. Umthandazo wami yoba mandife kuYesu. Yes. Idabi lona ndiyayazi uba likapheli. Because ukufika kukaYesu kuzafuneka ndibekwela nani labantwana bakaThixo. Ngiyafuna ukuthi bantwana bakaThixo ngale mini yolonyulo we need to pray. We need to pray. Pray. Yes. Keep on praying. Ibandla likaThixo lizoba nenkokheli ezinombono. Ayezethu inkokheli ezinombono. Ezinobangela ibandla likaThixo njengoba sibona uba usondele uYesu. Ibandla likaThixo zilithathe ziyolingenisa eJerusalem. Ngenxa yoba zinombono wentoba asiphelelanga apha. Asingoba la sifuna ezonkokheli. Nangoku. Sifuna ezonkokheli ngenxa yegama likaYesu, nothi ngenxa yethu masithandazeni. Mama. Nangoku. Uzawucela. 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 Utata. Umabonke. Utata umabonke. Azothandazela ibandla likaThixo. Xa lisolula. Lokunje. Ndicele. Umamnci. Azothandazela. Ibandla likaThixo. Libe yile nto uThixo afuna libe. It's not about us, ibandla likaThixo. Yes. But we need to repent. Ukuze ibandla likaThixo libe yile nto ifunekayo. Inkosi Malusi oyinene namhlanje ngaleminyaka engcwele uvumile okokuba sizoba esendlini yakho kanti mfundisi usibekele imessage emnandi xa isithi imina namhlanje the journey is still on uthi wena ngokushumayela kwakho kusuleleyo masingajiki zizawuba khona zona i-challenges kodwa masazi soyiselwa eKhalvari uthe masibize wena kaMsulu nangithuba ke bawo sibhizi sinyula kodwa siyazi malusulume ukuba wena bosowenyulile sisiza nje apha malusulume wena bosogqibile siyakucela ke masandonke mandiki yakho malusulume ukuze ugqibele ibandla lethu silibonele ikhula ukuze msuke noma yilini bakwazi ukubuya elizwe lothando lakho siyasibulela inkokhelo kusinike zona kunyaka omiyo zikuthobele sasebenza malusulumeyo siyayazi nezilandelayo malusulumeyo zosinika amandla nomoya wakho ibanathi ngoba ingxaki kuthi malusulumeyo zingasebenza inkokhelo kodwa amakhareji etsale kwencala malusulumeyo sincede sinqonqondele ngomoya wakho ukuze sikuve ukuthetha kwakho nokuthetha kwakho
sigcine phansi kwendlu yakho. Siyakucela sazosenzela izinto esicela sikhona ngegama elikhulu likaYesu Kristu imfelo yethu. Amen. Bawethu sisile bawethu namhlanje Thixo thembakeleyo kunkani nangalo ixesha Thixo wethu nenceba ukuthi umkhosi wakho mandisondele kuwe. Nkosi bendikucelile ndakhona ukuba undenzele kodwa ngeli xesha Thixo uthi umkhosi wakho masiphathe sonke isikwethu Thixo wethu ukuze sikwazi ukuyisa ngohlonipho Thixo wethu. Nkosi asinawo amandolwane Sathane kodwa ngawe sinako ukusenza zonke. Nangeli xesha Thixo wethu ngiyanilele ebandleni lakho liphe amandla okuthandaza. Nkosi masigwetshwe lihlabani ngenxa yokuthandaza wena. Masigwetshwe ngabantu esivana nabo ngenxa yokuthandaza wena kuba asinalo elinye ithemba yaye Nkosi asinalo elinye ilifa esilinikiweyo ngaphandle kwakho kunkani ngoba wena ukwazi ukwenza izinto ezingenakwenzeka. Awu Nkosi sasiphi mhlana Thixo wethu wawumilisa amalwandle Thixo wethu sasiphi mhlaba usithi ngenxa yokusifa ufele izono zethu masixolele thina kasiphe Nkosi uxolo kasiphe Nkosi ukuxolelana kasiphe Nkosi ukungoyiki ucela kasiphe Nkosi amandla okuvuma kasonile ubasonile siyayazi Nkosi sonke ndawo senza soyika ukuthetha nabo esibonileyo kodwa Nkosi kasipha amandla ukuthi ngasese sithethe kunye nawe usixolele ubaxolele. Awunini wento zonke sisoloko sicela uxolo ke Nkosi kuwe kusasa nangokuhlwa sicela uxolo basixolele ngezono zethu esizenzileyo ngokwenza ngokucinga nangokuthetha silibale Nkosi kukho izono Nkosi esithi ngokungenzi singene kuzo sixolele kuqala sivula amehlo sizibona ukuba siyanida ukuxoxa sonke isikhweqe. Usinika amandla okuxhasa abantu bakho asibaxhasi noko. Usinika amandla okubathandazela abantu bakho asibathandazeli noko. Usinikile Nkosi izinto ngezinto asizenzi noko. Kakhe Nkosi kuzo zonke izipho siphe zona usipha amandla okuba sizigqame sawugqiba sizisebenzise. Inkosi ngosizo ngoba siyayazi uba sowusenzela siyakholelwa uba sowusivile ngoba le mithandazo siyithandaze endlini yakho. Nkosi iinyawo zethu uzenzele imisila Thixo wabona amandla onke uzapha sinyathele khona nabe livakalisiwe ilizwi lakho kuphiliswa abantu ukuba bekho amadimoni aqalekiswe ngegama likaYesu athi ngendawo uba beselendwendwele aphume umkhozi wakho semkhuphile nathi sithi makaphume ngegama lakho Yesu. Enkosi msali ngokusiva enkosi ngoba nguThixo kuthi senzele ngaphezu kokucela nokuthandaza ngoYesu Inkosi. Amen. Yithi yomelelana enkosini nasekuqineni kokomelela kwayo without singamabhetyebhetye. Yes. Kodwa xa sibuye siza kumelela. Yes. Asomeleleni bazalwane akudanga. Yes. Akudanga sekufuphi inkosi yethu ifike. Amen. Masomeleleni kwikona sikuzo somelele sisazi into okokuba siza kunqoba Ewe. siza kweyisa Us. siza kwenza ngolu hlobo uThixo afuna senze ngalo. Uhabakukho 3:19 uthi Us. ungamandla am. Yes. uYehova asinawo amandla kodwa yomelelani enkosini niqine nomelele ngoba our Lord Oh yes. Christ Oh yes. coming. Amen. Amen. Us. Amen.
Sibulele nomama Nkosi ngokuvuma ukusetshenziswa kwezwi. Thixo wethu uthethele nathi ekungathi izwi lingaqala ezinhliziyweni zethu lenze umsebenzi wakho. Ukuyiqukumbela le inkonzo sizawuthatha unumber 218 xa sigqibile ukuyivala sinikezele kumfundisi anikezele inkonzo ye-organizing inkonzo 218. Sinye isisekelo sebandla nguYesu uzidalele lona yena wezulwini wazimanyangalo walithenga ngekazi wafangekayalo 1:8 uyitshandi kaphila ngaphakathi kwakhe. Yes. 1:8 2 sinye isizwe